Қорғаныс істер жөніндегі басқарма Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің жоғарғы оқу орындарына 11-ші сынып және колледж түлектері арасында іріктеу жүргізуде. Алматы қаласында орналасқан құрлық әскерлері әскери институты. Ақтөбе қаласында орналасқан екі мәрте кеңес одағының батыры Талғат Бегелинов атындағы әуе қорғаныс күштері әскери институты. Және Щучинск қаласында орналасқан Шоқан Уәлиханов атындағы кадет корпусы. Петропавл қаласында орналасқан Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы әскери институты. Барлық үміткерлерге қойылатын талап бірдей. Жоғары дене дайындығы, емтихандарды жақсы деген бағаға тапсыру және моральдық-психологиялық жағдайының тұрақтылығы. Қорғаныс істері басқармасы Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің әскери техникалық мектептеріне іріктеу жүргізуде. Оқу ақылы негізде жүзеге асып 40 күн мерзімді құрайды.